Naami karon sa wedding sa pag-umangkon ni Hector. Ga, sayo man min naabot sa Ginoo ko, gakamang jud ko di. Grabe, gadala kog sinilas kay kuan ka ng bukid-bukid. Abi na unsa din kun na. Bura man nig Pilipinas. Uy kay tinan mo akong sapatos. Akong sapatos oh. Hey, he's gonna put his stuff down, but he wants to leave his passport and money. No, hell No, hell Even no. in Philippines, they steal everything. No. Come on. Dito mi si Kuya. Mo What's may up, buddy? mag-video. Ha, life? Yeah, si Daddy. Put your bag right here. Ano Put your bag right siya? here. I'm gonna put it straight into your bag. Ha? Put your bag. He's Which gonna put one? it in your bag. My passport, my money, my card. All that Okay. shit. Okay na. Oh my God, galisod yung kog lakaw din eh. Ambot lang. Gagunit-gunit ko aning mga kahoy kay. Dale con vale. Naggunit-gunit yung ko kay. Kabalo ka ang kuan din niya. Ang mga bato-bato ba. Pero dili man ingon nga. Who are you talking to? Ga-live ko. No. Don't leave your passport ha, Papa. Kay, na. Yan hikog jungle oh. Do not leave your shit alone, okay? Right there. Don't leave it alone. No, I know. Wait, Mama Limpa went and changed. Different clothes. Ay, Mama. Ulit pa. Tiyaw niya, kumusta? The sister of my mother-in-law. Ah, sí. Kumusta, tiya? Ay, yo kayo sa mamalimpa oh. Si Paris ko mamalimpa. Oh my God, I should carry my chanclas. Kumusta, tiya? She didn't recognize it. It's JR. JR, Asing. Oh my God. Yo try mi chanclas, tiya, pero yo creo ese es muy cerquita aquí, pero ¿Ustedes es un carro celeste? No. ¿No? Ahí está, gracias. pero ay, grabe sakit akong hawak. Uy, giate. Again? Sakit akong hawak. The back? Oo. Or the whole body? Lower back. Why? Kay, siyempre, control ko sa akong kuwan na di ko maligyas. Ginoo ko, asa baka ako puniton din ha. We should bring it. But yeah, where are you gonna Nya, put it? high heel pa nga akong sapatos. Oh, gamay. Tutong. Tinan mo ako sapatos. Oh. You see? Like this. You cannot switch it? Can you No. switch it? Ako na lang. Okay. No, I'm gonna put it. Wala. Yan si Fernando. Mi querido esposo. Hola. Hello. We're here on Cyrus wedding. Cyrus wedding. Doña Hacienda? What's that? And here's Mama Limpa. Oh, this is Aquí podemos estar, dice. Mama Limpa. Oh, And her Malipa, sister. the sister, Tia Olia. You're recording me. Yeah, and No, mi hijo, you're gonna see it. Tia, and Mama. They look alike. Hermanas. Tia. ¿Cómo se dice take off your mask? Quítese su máscara un ratito. Yeah, para kung pareho mugnaong. See? Oh, si pare si Cara. Oh. They look alike. Look But Mama at. Limpa is still taller. ¿Cuántos años tiene, tía? 76. Oh my God. Very nice. You look like 60. Sí. Tuviera Yeah. 60 es. No, mira, mama. Oh. Yan, dito. Mamita. ¿Qué tal? Mi suegra, mi tía, la sister de mama, mi suegra. Ayan, nandiyan na si kuya, oh, nag-umpisa na siya kuan. Suegra. Kuya, ga-umpisa na siya, mag-video na siya. Opo, si kuya, opo. Professional din yung dating, oh. ¿Aquí ya conocías, verdad? No. No. ¿Y cómo te veniste? Oh my God. Napasubo ko lakaw din eh. Grabe, hapit na ko magkamang.
Magkamang ko kay ang magbato-bato. Sus ginuko ko mahapla ko dinhi umbot, ma-viral jud ko. Nagdala man kog sinilas gibilin na ko sa auto. Abi na ko pag duol na sa parkingan sus taas pa man dai ko anon oy laktunon bura og kanang kuan bitaw katong so katong liog liguanan sa kuan sa liguanan sa Tinago Falls. Grabe o tingnan mo oh. Mga jungle. No. Mornings Luisa. Hacienda Luisa. Ay, qué dolor mi paldas. Es blanca. Es blanca. Kuya, My battery. ¿Quieres botar? yeah, I have battery. Están bonitas. Yes, man. Y eso donde está sonando la música es otro lado. Mm. If you order 100 people, why don't you see where the other tables are? Sakitas ko mga tiil eh. Kung kabalo lang jud ko dad nga ingani din akong laktunon nga No, but bor- mamaya you just get out here. We pick you up here. Ah, right there. The car. there's a- That's where we came in the entrance. Oh, we should. Yeah. Dito ang akong querido esposo. Say hi. Hi, Philippines. Nami din sa Guatemala kay kasal sa pagumangko ni Hector. Nya kanang kuan napay kasal karong December 12. Balik ni sa 13. Yes. Mani grabe nabaid akong mga tiil aning linakaw oh grabe ang may gani na exit unya kay dito jud ko moag kundi magtiniil jud ko dad Yeah, pwede. na sayang sa kong sapatos eh burara ba nig sapatos ni Cinderella ba grabe gwapo kain ko andin ni ay dako din eh. Sakit kaya ang akong kabalo ka sakit akong likod. Kay pinugong nya ang akong sapatos high heel pa ingana kataas. Kung kabalo lang di ay ko nga wa na lang na gibili ng sinilas nako. Nya sudlunon pa kaayo burag Tinago Falls bitaw nga daghan kay hagdanan imong agian. Well, pang chance of experience na lang ni. So si Kuya ang gikasal wala pa. Kuya tingnan mo. Mo na po JR. Mo na mag-video. Si Daddy kura upuan. Bodyguard. Bodyguard. Mo jud niya akong bodyguard kay maldito kayo. Wani akong bodyguard. Bodyguard nako ni stricto kaayo. Siloso. Tapos tingnan mo ang buntod buntod magkuha na lang ko unya ha mag live ko unya but lang sige bye bye